Hello viewers, family members, sob manu ke welcome kuri ase. Aru apni khan sob bhal thakibo koina biswas kuri ase. Bishi deri hoise, apni khan te video eku update dia nai. So aji tu hoile sir khan logote mili kene football final match sabo nimite Mon village te jai ase. So kila cup thakisile? Pangting Cup na? Yeah, first Pangting Cup. Etu khili ase Mon village ground te. So etu sabo nimite jai ase. So next to me, brother, tai bi ase. Say hi. Hello guys. Okay, aro say, sir. Hello. Okay. And then, and then the driver one. Yeah. Enjoy koribo, enjoy koribo. So, ama khan charjon ase, and then ase ground te bi kunuba jai na ase. So, yeah. Eneka ekdam special eku nathakibo. Hoile bi aji ami khan ground te jai kene kina time tu spend kurise na, aru match tu kina khili ase, apni khan te bi ene slightly dikhai dibo aru janibole dibo kun parise aru kun haraise na. Thik hai, skip nakuri na video to sai thakibi aru ami khan logote ekilogote enjoy kuribo dei. Finally ground punchise. Kopal jabo? Nai, aki pale, tate pale side pa bishi bhal hola. Guys, match start hobole ase. It is also worth mentioning that the Football Referee Association has been participating in all the tournaments across the district. And therefore, we want to thank you so much. Men in white, ST11, and then side te ase. We continue to look forward to your participation. Green jersey, men in green, Maverick. Duita team major te match hobole ase. So sorry, moi match tu dikhai dibo naparibo, bishi dur ase. Special guest. To the organizers with thanksgiving, a sum of rupees 35. So, etu match sabole karne ahina ase. Give him a big round of applause. So, half time. Etu nimite refreshment kuribole bisari na ulai ase. So extra time dia time te Maverick pa ekta goal ghusai dise. ST11 bi etia try kuri ase goal dibo nimite, sabo nimite. Duita team bi bishi bhal khilise. So guys, yeah, Maverick team pra pari loise. Finally, duita goal di kena. So both team duita bi bishi bhal khilise. Acha sir, aji la match tu kina thakise? Aji la tu A1 thakise match tu, gorom gorom thakise. Khile tu duita team bi tu ekdam first class. A1 howa pra tai jun team bi na puncha ase na. Acha. Bhal thakise, gorom thakise. Hoile bi chokom chokom pa nai. Eko jhagara nai. Bhal pra khotom kuri dise. Etu pra bishi khushi kotha. Okay. Etu ase. So sir, apni ke kina lagise aji la match tu? Aya, bishi enjoy kurise. Aru kuntu te support thakise? Moi tu duita ke bi support thakise. Duita te bi support thakise na? Hoi, hoi, hoi. Acha. Support thakise. So enjoy kurise? Enjoy, ekdam enjoy kurise. Okay, okay. So apni ke bi kina lagise aji la match tu? Yeah, moi etu Pangting Cup tournament ja toh huni thakise, etu moi pongjibole para nai, video te sai thakise. Finally, okay, aji pongjise, one of the best moment moikhan enjoy kurise. Turf te tournament ja toh, I think, first time ase niki, Mon district te. Etu karne toh manu bi bishi ahise, aro kun kun final te pongji ase, etu khan bi ekdam pari kena aha para toh, match toh bishi moja thakise. Kile koile full time te jitibole para nai. After that, 1-1 koina draw hoi kena extra time bi 7-7 ena dise. Etu time te Maverick khan para ekta goal thali kena jitise koina ami khan opor janai di ase. And I would like to request all my family members, kunuba yate sai thakise koile, do support by like, subscribe and share to our brother channel too. Yeah. Thank you so much. Thank you, thank you. Thank you. So, etu ase. Aji apni khan te match tu sob dikhai dibole toh para nai. Hoile bi ami khan match sabole nimite aha tu hoile ami khan time kina spend kurise, etu apni khan te dikhai di ase. I hope apni khan enjoy kuribo koina ekdam dangor biswas ase. So, moi logote etia sir khan bi ase. To tai khan la channel te bi pai jabo aji la match la update. So, yeah, aji karne iman hobo. So, sob manu bhal para thakibi. Next update te log kuribo. Yeah, yeah. Bye, guys. Bye. Bye bye. Second Pangting Cup.